Família husi uma-lisan Nabuti Makadiki, aldeia Makadiki, suku Makadiki Décima, postu administrativu Uatulari, munisípiu Viqueque, entrega saudozu Jorge Barros Soares Kaihare nia restu mortál ba governu liuhusi Komisaun Rekollimentu Restu Mortál husi postu Uatulari hodi rai iha uma mahon. Iha serimónia entrega saudozu Kaihare nia restu mortál, reprezentante família Pedro da Costa haktuir, Komisaun Rekollimentu Restu Mortál postu Uatulari rekolla restu mortál saudozu iha área Uluusu, suku Matahoi. Mak ami buka tuir, buka tuir hanesan ema matenek kultura nian, ami buka tuir, ami bolu saudozu nia klamar, saudozu nia klamar rasik mak dehan ha'u la mate iha bankada. Ha'u la mate iha bankada. Tanba ami foti iha bankada ne'e mak nia alin moras ne'e. Ne'e mak ami família, ami konfirma kedas Komisaun Organizadora Rekolla Restus Mortais, señór Kialai ho Kaidoe, sira aseita, dehan ne'e karik la hanesan ne'e, entaun imi ami prepara kaixaun, bandeira, tais para imi foti fali saudozu Kaihare iha fatin Uluusu. Iha fatin hanesan, reprezentante Komisaun Organizadora Rekollimentu Restu Mortál Augusto Pinto Ribeiro hateten, Timor-Leste hetan ninia independénsia liuhusi sosa ho ruin no raan. Independénsia Repúblika Demokrátika de Timor-Leste ida-ne'e folin karun tebetebes, folin karun. Folin karun, portantu, ita tenke sakrifika ita-nia ema ribun atus rua resin ba rai ida-ne'e. Hahú kedas husi komandante, boboot soldadu, feto no mane labarik sira. Mate sira monu tutuir hahú kedas depois de ita proklama ita-nia independénsia unilateralmente, loron seguinte, 7 de dezembru husi ita mate nabanaba. Ne'e mak folin karun, folin karun tebes. Maibé moris sira ne'ebé mate sai ne'e sai ruin, ita sira moris, ita-nia devér dignifika, ita fó onra ba sira, sira ne'e mak abut, hun no abut nasaun nian, nasaun tenke dignifika no onra ba ninia erói sira. Tanba ne'e, ita Uatulari mós kumpre ita-nia misaun ida-ne'e, ita forma komisaun organizadora. Veteranu sira forma komisaun organizadora, ho intensaun atu fó valór, dignifika ita-nia erói sira-ne'e. Iha Uatulari ita rekolla restu mortais hahú primeiru faze to'o kuatru faze. Nia haktuir, Komisaun Organizadora Rekollimentu Restu Mortál iha postu Uatulari, hahú husi faze dahuluk to'o faze dahaat konsege rekolla saudozu sira-nia restu mortál hamutuk 1231, ne'ebé daudaun ne'e sei rai hela iha uma mahon restu mortál Uatulari.